Oh, do. Oni serĉas restoracion, ĉu ne? Yes. Bonege. Tio estas bona. Se la la carte. Kaj ankaŭ tio. Tio estas. Vara. Shish kebab. Estio je bona. Estas turkina. Turka restoracio. Bonege. Kaj mi viros kio alia estas sen fejo seman fino. En pukimaki. La necesejo. Estas neniu. Kaj la salono. Fakte antaŭe ne funkciis tio. Do nun. Kion vi faras, Andre? Mi remetas la plovklavaron por vidi ĉu io ŝanĝiĝis. Yes. Okay. Do tio estas grava kaj postula tasko. Kaj kutima vido. Do tipiam duon dormas. Kai li havas multan trinkaajon. Multe trinkis kai trinkos. Yes, bonege. Si vaikka se on jäävä, että mulla on näin tilassa. No niin, kohta otetaan keikka. Aha, se tuli Paula. Okei, okay, no sit. Sieltä tulee Paula. Paula Patonki. Ja sit tulee meidän koneelle. No niin, näkyy hyvin. Käsittelyssä. Mitä? Tila. Tuosta bonbonoi. Bonbonoi. Vesta Fernet suulo. Näitä keittää, kun tekemään tutkimus. Kyselee, miten ne näkee. Joo. Okei. Thank you.
Yeah.